Oi, bahcha se, office rao thanng ya de hata. Time kanai ha, baluh se tong ha le tini le. Ma badai bahcha ya tha ta tini le. Taoh bo bung ang sa ya khe, bas bahcha nai ya khou taoh. Smak saganai bo no se. Ko, susao se tom le, asuh ring le. Hoi, bahcha se, office time ha, 10 taka ha, phuh bahcha rao ong ye thanai ta. Asuh chuh ya bahcha se, baluh ha le, 10 o'clock kaha, bahcha se dai di, juga ye thanai. Aro tini office thanng si ya. Mami. Aro nung no slái tong ha tini la, office thanng si ya. Ri, mam ka khe ba, office thanai se. Dai jai ong di, ang nini baoh ye manoi rao juga ganu tiffin rao. Ang thanai ha do khe. Tre, aini bipha broi le hala mo. Ya, ma juga na. Office wo thanng khe ang. O, tong ga di, bo tiffin juga tongmo sa tei nang ga di. O, koi di khe. Thanng khe do. Dai phai na. Phai di. Phai. Sir, bo last month ni report. Aro khna de. Sir, aro khna thanng khe ong ou. Aro khna thanng. Hasti tala. Bipha bo mata file mi ya khini file, paisi khuma tei ri phai bidi khna ya. O, o. Khna ya tei na, na khe sir. Hasti. Khna khe. Sir bo lang la nai ha? Ni la na di pada, hoi di. La chi se, hoi di. Khe bo kya la nai khe bo la ya kya bo. Are na hoi di no no. Tu kera. Bo sir chong ha la hoi di. O, one, two, bo no hoi na. Than. Than, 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 than. Abo chal koi ro. Khna ga di. Tini yo ang sir ni thing yo hasung phuh wo office wo na koi. Tang ble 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 khe tongmo no sa. Sir bo kano. Siya pho ho si bag wo ni karing phiouh tuke phiouh, karing phiouh tuke phiouh tong na. Abo man le jamo stay chong na. Abo no taoh chung ba. Nung bo ma bo khe ya khong khe bai ni peon cha 7000 chouh bai bo bikhe chung tong ye chá thama kanai nang buskang wo. Khe abo no wana song ha. Abo no. Ai bo ma income khe kho. Abo no hing ou, abo no ta abo sir ni no chung feel lamai khe hamo na koi. Askang skang chung feel mo rao ba success ong souh ya le koi. Khe taoh bo sir no le bung khe sasa beng kau la ou na koi, beng kau khna ou. Wana nai sa kaham khe chung souh ye se samung ma tong nai. Nini thing yo ma suh idea de tong bo no feel la ma sir no. Idea no taoh chungmo. Skang phuh chung chungnaima bo abo bo success ong phi ya khe. Taoh boro ni chungnai khe sa. Nini pal rao bra pal rao tong tong. O, abo ang ching yag le ko, nung pho sning na le. Sio, sio. Bung abo nini ching rang betha kha tong na. Nung no bo sam le khe bung ba. Jebo rang rang khe salai di sanai ma. Jagra pho nang ya, houhgra pho nang ya, bura pho nang jebo rang. Abo no hamo bung bai no, bung no phil ye, bung no phil ye chung khe nai ya pho, khe thakma bo se khe sna. Mane ching yag no, abo sir bai thephai ye, bung rang mai khe chung bini thing rang la nai a kau de. Abo khe bini rang mai hing khe chung ro tong ya pho te zaga thanng ye ha nouh pai tong ha le khe. Akhe abo so khe na, ama khe idea. Hing khe taoh wo ang ching yag no call khe nai do. Hing khe nung thanng di ro no ni. Hing khe ang ching yag no call khe ye plan chánai hing khe ang no sanai do. Call khe di khe, ang thanng do khe. Ma bo chini yo ba call khe phi tong. Hello. Khumtui lu tong mi. Kam kroi khe chini yo phai khe di. Ma khe nai. Pri kam nang se, nung ba kam nang mi khe phai di, nung kau khna chungmo dei ma khna nai se tei le. Are. Abo no phai di, ama no phone bai le samai ya abo le. Do khe ang phai tong. Je khe phai di do, ro chini yo phai do. Ang naisao tongnai ha khe ro do. Tei ha khe. Hoi. Phai di. Phai di nouhsing yo. Ma kau. Phai di ching yo. Nouhsing phai di. Nora choga di tui nung nai de. Tui le ang le nung ya. Jepha bo kau se khnang ra nai. Saga di. Hing khe tui tui ya do. Nung ya tui le. Tini na koi ang sir ni office wo thanng mi. Abo se asta bung rang tuke tongmo nuh se ha. Are. Abo rao le nai. Siya ang pho asta ble ble khe mane mchong mchong kha na khe akhe. Ba. Mchong mchong kha wo. Abo nuh se ale. Mang khe nono call, nono sanchu mi aro office tong phone ching se. Dai di mkhu duty pai na halai manai sing se ha. Ang bai se salai ri ga di. Ri, ang khna ang ching yo bung di ma rang nang. Ri ching yo. Nini le chakri state state pho tong ou. Aini le maha pho kroi, ang pho sofa rao kha tong ou, chuthai rao pho, chuthai ktoktorma chu ou. Ang pho rang nang nang no kma. Aini le chuthai pho se kaham kroi khou. Ang pho spon rija rija ma wo baihkhlouh chu ou. Thik se khe, ang ma khe last nung, arpho tha khe di. Arpho nung lanai pho. Keha problem tong ou na koi. Ma problem saphi nang khala. Abo khe ching yo, bini le bihih le tong ou. Ri, bikhe no pha bo di ma rao no ba mai sa kho. Ching yo abo kau kroi, mane bihih tong pho. Bini bihih khe maha bo khe ya na koi, chakri rao khe ya. Ang bo ye feel lamai yo na koi, feel lamai thao thao ong tong ou na koi. Bini bihih le maha bo sithai ya. Mane no o je mai mi song wo, chaoh chari yo, tau rao nai ya, adi ma jat na koi. Chung di khe phathar rao baihkhouh ya na koi bung khe. Ang bo ye bini bsai no le, chung feel la thao mai thao khe ong na koi. Nung bung no la haing khe, mane chung bung no feel la mai haing khe, rani sama tong se rani rang sahka sahka khe ma chunai nai. Nung spon sahka chumchu ya de, spon ni se le rang sahka se ma chunai. Mami spon sahka le chu ya, rang sahka se chunai. Mami khe sio de, brang le don sompoti pa zaga pho tong, bagan pho tong ou, don sompoti ha no tong pura na koi. Nung bini elaka kho thanng nai ha de? Ri ma thanng ha le brang chen, koi staff rao ni program pho brang thing mai rao ma chá hing yo na koi, hing khe bung bai sa ou na koi. Akhe sa le skang chi se bung no le, abo rang nuh ya kho skang se don sompoti tong se kha le kha tongmo se, arphuh chi nini kroi ba nung last na koi. Ching yo, je khe pha ang bai salai ri kha di. Akoi ching yo, chini aini le sa rung tong se bikhe salai nai pho. Akhe direct khe sa, sathao ya tongnai na. Khe to brekhe khe nai. Je pho abo ong khe, khnai yo, ang bung no aini file rima tong na koi, abo khe betha important se. Abo ma ang ni yak hoih nai khe do, nung bung no thanng ye, ang absent ni sa ye, ri nai di na koi thanng ye, nung pho nai di, kla rao pho bekhe yo nai nai ga di na koi poila. Ang le, ching yo, kla le nang ya. Kla naithaomo mku bai ba ma chaya le koi. Tui chuh bo nungmai ya khe. Ang nangmo le rang sing thong bo rang. Rik ching yo ta ona de. Hing khe nung le kla ham ya pho kau kroi na le koi kla. Kla le ham nang ya, jepho rang se nang ou. Abo khe chá ha khe. Abo khe jepho tha yo thanai dok ching yo. Nai ai troi phai di, ang file hoih nai na koi nung no. Jepho ang tini hor ready khe ye nini yak hoih nai, nung khe khnai yo bini office thanng ye, malai nai se ha. Chung khe thanng gra no. Jepho chung nai ga no tini hor ha thik le. Ang thanng nai ha do. Jepho. Hindi khe oro jora tui nai. Ching yo. Hing khe do, khnai yo je khe pho, ai droi yo ang call khe nai. Office time wo. Thanng ra nai khe do. Obo soi ya bo nai, akhe matang nai thanng di. Taoh le bo ching no thanng ri mai gra ha. Taoh le ang kla no call khe ye ma saga nai se. Hello. O, khna ga di, ching yo no boi ri mai thao sa tong ha. Ang abo sa khna ri mai se, khusi khe re nam se ha khnai le, aini file hoih ye brang no malai ri nai se ha. Chini pen rao bsa ching ma le khe na. I, chánai nai ne, ta wana di, ang je khe pho chaya tha pho chári khaoh nai se. Je pho jang le ta wana di. Ang nai chom nai. O. Hing khe tingga na do bung thanng bo le kho khna rao thanng khe ching khorang. Tei ha khe. Ri, mano asuh baluh thanng na mi, kchih souhphai ha, koska souhphai di mo. Acha tong thing baluh thanng se. Ri, kchih souhphai kho nai ha, dai time phone se phai nai se. Ri, asuh khe tamo sti khe. Ri, kama tamo. Ri, to oro kra thong ya ma time ri kra thong thong. Nai di hi. Bo file tipen sa kchih no hoih ma. Bo no tipen. Bo no hoih ye, brang no tama lai ri ye, samung chara ni samung khe. Je pho brang no kchih no rang de ri yag, ri yag ya bo kla bai nai nai. Je bung rang bai khe chung la nai sli koi. Ya bo khe nai bo ye. O file nai nai de nung. Nai di hi. Bo pa tei pe ha file. Tre keha mai bi khna le, o mai bi ha bo le chom. O ham ya. Oi. Mai bi ha. Baluh kha le nung le. Akoi sa le ke. Abo khe ma khe phi ou na. Wow. Tini naitha le. Naitha. Ang le nung no daisouh phai ya ni se, wana khom se ha, office time ma tang thani hing sir. Call khe slái ya rong thang khe hing ye. Call le khe ha, abo aini pal phainai bo no sa na koi. Ang slái ya thang mi hing ye, khe nai di hing chi yo. Tui pha ha. Bo se tini yo ri ma. Bo bag nang thanai de, nung bag tui ya. Tui ya. Phone maha tui se phai ou. Ching yo, naga di. Aro suh khe, kutai rao, bsaoh, sasa phnuh di se ha. Bo no impress khe nang phim de koi chung. Are khe, jema tang rao tongnai se buri la nai. Jepho ni na are khe sasa phnuh di do. Ma phnuh nai. Khe bo khai ye. Ni poila khe, bo phnuh di bo khrang no do. Bo le, bo cover khrang. Yao khe bo ksom no phnuh nai do. Ching yo kau la suh no. Thang di khe, abo thang yo. Order thang khe oro bini direct thang khe office se ha, bini gate ha sing khe. Main gate ha sing khe bini office ni gate. Ha sing ro ya le no se call khe ri sti. Ang sanai na koi aini pal to phai tong ye. Thang di khe do. No, no, no. Taoh se boxing thang. Taoh se chung chungmo dei khe chánai. Taoh le bung phai ha. Rom phang sa khom nai tu se changma kha tong ya. Mobile rao nai se.